Cuando mueve la caña el vasco. Cuando mueve la caña el vasco. Ah, pedazo de bicho, ¿eh? Yo le dije acá ¿Qué bicho? al abuelo bonaerense, le dije que cuando yo movía la caña, cuando lo tiremos a la bolsa, se come los dos que sacó aquel. Ese sí lo va a llevar como esquí. Tomá, decirle que dé vuelta a la lancha. Mirá que lindo, Luis. ¡Qué bestia!